Je mbaye kubera sinema, fungura kubera sinema, nambara kubera sinema, icyo nkunze cyose ni sinema. Okay, kubera iki uno munsi waje watwambariye uku? Yambaye impuzu zatabutse, sinzi impamvu yaje yambaye impuzu zatabutse. Kubera Iyi iki? Niyo style nkunda gukiniramo, si ivyanje. Sinema, comédie, ibintu nk'ivyo bigiye bitandukanye. Abakunzi ba Rox TV, turabaramukije bivanye umwe wese aho aherereye. Muraho, murameze neza? Amahoro y'Imana abane namwe. No musi rero twabazaniye umutumire, reka ndamurabe kugira ngo biryohe sana. Nazanye umutumire, umutumire bamwita Bashama, je namuzi ku izina ryale. Niyare, nta wundi. No, arafise surnom yiwe akoresha mu bintu vya sinema, Ale vya Bidi. Comédie. Ale. Kuri channel yanje ni Ale Bidi muri uwo mwanya, ariko Ngo Ale Bidi aguma muri ye oya, ni umustar, uri umustar, uri umusani, uri mu underground. Je ndacyari mu underground. Wow, ni umuntu wa mbere yemera ngo aracari mu underground. Urumva ntaco urashikako, uriko urayayata ivyo urimo. Oya, siko ndayata, ndiko ndakora. Uriko Kuko urakora. Nshike nk'aho abandi bageze, kanatsinda ndabarenge ngure n'ibyo batari bwakore. Okay, Ale, karibu kuri Rock TV. Merci. Turakwakiriye. Merci beaucoup, ndashimye kwa mwanyakiriye kuri TV yanyu. Yitwa gute? Ni Rozi, ni Rozi. Rox. Rox TV. Abantu batizere bizeze ico kimwe naje nifite amashuri abiri yonyene mana, ariko kuprononsa ijambo irananira mu Gifaransa, murantunga rero. Okay, Ale, turakuzi, je ndakuzi nk'umukinyi wa sinema. Yego. Ariko sinzi ibindi bintu vyawe woba usanzwe ukora. Ni wapi? À part ya sinema, ubayeho kubera sinema ndundi? Je mbaye kubera sinema, fungura kubera sinema, nambara kubera sinema, icyo nkunze cyose ni sinema. Okay, kubera iki uno munsi waje watwambariye uku? Yambaye impuzu zatabutse, sinzi impamvu yaje yambaye impuzu zatabutse. Kubera Iyi iki? Niyo style nkunda gukiniramo, si ivyanje. Sinema, comédie, ibintu nk'ivyo bigiye bitandukanye. Yani scène zose bampereza ngira nambaye ku nyene. Eske ntiwibaza yuko hari abantu babifata nabi, bakubona uri umwana w'umuhungu ufise iswaga, si fraîcheur, wambara gutyo onye? Kandi bisigura ko atamuzi mbuzo zo kwambara. Ariko uragenda mw'ibarabara wambaye gutyo. Nambaye fresh style bien, ariko mu kazi ka misi yose k'isinema ngira nambaye uku. Ushitse mu kazi kawe niho wambara gutyo? Uku nyene uku. Ah, okay, biratahuritse. Ale, urafise TikTok? Eh. TikTok yawe? Ni Ale Bidi. Ale Bidi. Ale Bidi tumbona. Kandi TikTok yawe uramaze kuyironkako ikintu? Ni giki wovuga umaze kuronka kuri TikTok kugira ngo n'abandi bantu bashobore kubona, bagukurikirane? So nta ba abonnés batari mfise, kandi nta nubwo iri monétisée, ariko mfise abafana b'iwanje aribo batuma nibi mbaho mu buzima bwa misi yose, bavuga ati: "Ale, turaka a uragakeneye, nkeneye aka, nkeneye aka", bakasapotinga uko bisanzwe nyene. Urumva ku bisanzwe kubera comédie yawe wayijanye no kuri TikTok, hanyuma ucuronka n'abantu bagusapotinga, bagufasha ati: "Ale, nkeneye iki, nkeneye iki." Muri umwanya ndafise phone yiwanje. Je nkoresha phone niyo mfite. Phone waguze? iPhone, oya, soje naguze, sinokwibeshera n'amafaranga noronka gura iPhone, ndugu yangu. Ash, n'amafaranga noronka, ariko ndayifise. Baracaca canje, baracanga hasi hejuru, Ale aronke Telefone. iPhone, telefone ya Yo gukora iPhone agura iki? amavideo. Okay, Ale, nka wewe, nk'abajene benshi bashobora kubaho bariko barasuzugura aka kazi kawe ukora ka comédie, ka Attention. sinema, aha. Ikindi naco mani, hariyo abapetits benshi cyangwa bafise impano ariko ataho bafise bazigaragariza. Kandi benshi sana baja mu matimu. Bakabaririra ngo yaha, ngo utazanye 500,000. Eske ataze 500,000 muri hali yo mu Burundi? Ndugu yangu, mnajua masonto ya Burundi gisi yako, ndugu yangu, afu mwenzako mwombe 500,000, atatoa wapi? Mutumye kwiba. Babasaba ama 500,000 kugira ngo muje kuja gukina. muri label ni 500,000 man. Hama bagaca baguhemba gute naho? Hakuna wakuja kwanza n'imyaka nk'itatu atacikuraronka si nushaka Jesus. hit. Imagine man, hit. Mu kurondera hit mutanga amafaranga. Ni igiki mwohanura abantu bamaze kugura amacano yabo? Ico nobahanura Nka gusa wewe, man, niko gusa umuntu afite talent akakurira mu mutore, kuko n'ubuzi Ejo hiwe. N'ubuzi ko ari azogusova mu gihe yomara kubaka izina ryiwe, canke akaja mu bindi bitandukanye, canke akaja mu bihugu bitandukanye, canke agakora ivyo, ugasanga ariko aragusapotinga nawo n'ubizi. Tuma rero Ivyo jewe vyovyo nivyo, kubera ko naje ndamaze kubibona, hari igihe umuntu umusuzugura, ariko bientôt Imana ikamucira inzira akavamo ikindi kintu. So nawe ikindi kintu wanura abajene baba bafise impano nk'izo ziwawe, ariko bicaye babona ko badashobora gukora? Icyo namuhanura gusa, umujene rose afise impano nk'iyiwanje, ifite telefone yiwe gusa, yugure TikTok, yugure na YouTube, atarifata vyiwe biciriritse, yipostinge, ntazobura akantu kamwe gusa kakuzamura. Kakuzamuye, bacaza kwiruka inyuma ngo ingo tugusije contrat, ingo uzi wanje, ingo kene wanje, urumva? Nawe acagara. Tugaba ati: "Hey, jemo ndabwiza ukuri, namubwiye ntari bwazamuke ko mutaza ko nabaririra muntore ko mutaza, ariko ubu Ubu barakurondera. Byari byo mani, yumva mani je nkikaokea tu, ariko Ubu barakurondera bakakubwira ati: "Ale." Ingo bamayo 20,000, ngakora nk'amasaha 2 ngaca nitahira. 20,000 ukaba yaciye amasaha 2. Ashatse nk'umunsi wose nawe mani ndagukuta fagitire. Hamwe uvuga ati: "Ego." Nashushe numva umenga ndagwaye umutwe, ngura imiti pasamo sha nshaka akanyama kweli. Konsoma. Amata. Numva amata. We. Numva shaka kuboregwa, numva ndawukosomesha hamwe ubura aho ubura nico. Kubera ko warababaye, urumva barakubabaje. Umuntu yayitinze atarahura na struggle man. Urumva warasiragorinze muri make. Manje ndamaze kupigika sana, ndamaze guca muri struggle y'ubumesha man sana, ukaja nko gukora nka hariya za hehe ari mu misozi nyene nkaza, ukaja nko kuva ngaho gushika nko mu Buterere, badufate batse ngaho hafi mu Buterere, uba nko mu Carama, ukagenda n'amaguru, ukaza n'amaguru, ukirigweyo, ntunafungure, ntunywe n'amazi, ariko kubw'ukunda gusa ibikorwa man. Ukunda gusa sinema ndundi, ukunda comédie zawe, so Ariko narashimye tunyene mabuja Bukeneza mani naciye amfata ingo ngaha Vumbi. Ubu ukina muri label ya Bukeneza? Je niyo ndubu uyaciye antora petit kuyapa. Label ya Bukeneza No yitwa umere wa mbere ninje mu timu ata amafaranga ansabye. Abo amfata nk'umwana wiwe. Wow, Bukeneza hari urumva yubawe. Kandi nkabashimiye Yaragufashije. na Sami yamanura fresh. Ego. Are gira ibi, gira ibi fresh. Kandi ubu are ukaba ushobora kwiyambika, kwigaburira biciye kuri sinema ndundi. Sinema bamaniyo 10,000, 20,000, 30,000. Ziramaze. Ziramaze, zirenga amaronko oya. Amaronko menshi aziba amatwi. Ntayo ushaka. Buke bw'iwanje asha. Ntumbwire. Ndaburonke nifungura ubugari bw'ibigori ku biraga bwinshi bwinshi. Umuntu agacoha ku muceri n'ibiharage. Déjà terminé avec S, gazini igifaransa. Ah, ok, déjà terminé avec. Avec moi, toi ici. Sinite ndugu yawe. Are kiramuduganye, so are none nka wewe urumva warasagorinze, ubu unye urageza ahantu ushobora kugenda ugakina basi niyo saha imwe bakagukubita ako kavembale. Kweli. Wararonse telefone kubera TikTok. TikTok, kandi telefone N'abajama. yawe ni iy'akazi niyo Kandi ukoresha. Imana abaja bayincenge mani mubayo mani. Niko batanyuma yakono bavuga amazina, ariko mubawa muri hose. Nabubahwa bawe. Mubawe. Abubasha. Ndafite ku mutima man, nawapenda sana. Wenyewe wamenusia simu, nawapenda sana. Nawapenda tena, nawajali sana ndugu yangu. Namwe. Ah, okay. Urumva urashima kandi urabona aho uri kurava naho uri kuraja. Are nka wewe, ale. Ni hehe wiyumvira ushaka gushika? Aho hantu niwashika uzovuga ati: "Vraiment narashitse"? Mani, je nshobora gukora, nkore nifatire imitima y'Abarundi canke imitima y'abanyamahanga bose muri rusange, nkore ibintu uwari wese atokwiyumva ko je nokora, shika ku kintu mani, yani nshike kure, nje nambuka ibihugu bigiye bitandukanye. Naha mani ngire mu modoka yiwanje, mani, nta kintu kiryoshe mani kugira mu modoka yiwawe, uzoba warakoze. Iwawe, inzu iwawe, umutwe iwawe fresh, ubuzima butakugowe mani. None ndakubaze, ni kihe kintu uriko urategura kugira ngo ushobore gushika kuri ivyo bintu vyose ushaka? Kuko mu buzima iyo uriko urategura ikintu uba uvuga ati: "Okay, kugira nshike kuri iki ndiko ntegura ibi n'ibi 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 n'ibi." Nkawe n'igiki uriko urategura? Mani, je icyo mbona gusa nuko isinema ari izotuma mbaho mereka kandi izotuma mererwa neza. Ariko Kandi urafise ico abibona. uriko urategura, ndibaza. Yego, ndagifise. Ni igiki kandi wobwira abantu kugira ngo bavuge ati: "Uyu mwana arafise kazoza, umutipe arafise kazoza"? Kuko Gusa icoma gusa nkuvuza bakanyuguza YouTube gusa nk'iyo muri Amerika cyangwa muri mani. Ne YouTube kuyuguruza bisaba iki? Mani, udafise umuntu mani ari abikubwiramwo, abikubwire fresh. Ari hehe? Amerika. Niho vyoroshe. Niho vyoroshe, Australia kwanza hariya mani usanga ari fresh. None we mw'abo Kuko bantu. Dusaba ko mani abakinyi ba sinema nta mafaranga bafise, kandi iyo tuvuze ijwi ryacu rishika kure. Turasabye basi ni leta y'iwacu mani ko kwiruka mu by'imbuga basi kugira iki? Droit d'auteur. Eyo kweri mani. Kugira ngo Turabatakambie mutwirukire mani, mutwirukire. Uravugiye n'abadahari. Eyo kwenda bavugiye mani, batwirukire kandi cyane rwose. Okay. Cyane. Are ni kihe kibazo ntakubajije warumva ko wari ukeneye ko ndakubaza, ucibaze wowe nyene uca ucishura? Ikibazo kimwe wumva ko wari ukeneye ko nokubaza ntakubajije, uca ucibaza, muce wishura wowe nyene, wihe inyishu wumva itomoye wari ushaka. Narishaka. Ko nokubaza ntakubajije. Narishaka yuko mvuge icyo bashaka kumbaza cyangwa Wewe vuga. nishure gusa. Iciyumviro ciwawe warumva ko je nokubaza kugira unyishure. Ikigo cyacu ni uko nyene bogira bobana badusapotinga abari hafi yacu, bakatu ambwije kwa kiragoye, ariko ndiko ndagerageza tu. Ah, nta kigoye kiri. Oya, Okay, man, nk'ubu reka ndaguha akarorero. Nka jewe urashobora kumbaza ati: "Nka wewe ikintu wokwibaza noba nagombye kukubaza sinkwishure ni ikihe?" Ngaca nibaza. Je nakeye ko ubuzima bwanje bwa mbere cyane ko kubwo. Oya, ico si ikibazo, reka. Reka ndaguha akarorero kuri jewe. Akarorero, mbwira. Nka jewe ndashobora kubaza ati: "Ni izihe ntambamyi uhura nazo mu kazi kawe?" Tucishura. Ico ni ikibazo mu kwishura. Ndahora n'intambamyi, hari igihe nterefone umuntu dukorane akangarako canke akambwira ngo dukore, ugasanga uwo mwanya uwo muntu Umare muri umwanya arampindukana. Wanyishuriye rero. Oya, aho nishuriye. Wanyishuriye. Reka nawe tuje kuri jewe. Ndagufashe. Bakunzi ba Rox TV, umujama arancanze walayi. Tena umujama nimba ari comedy, imisi yose ibintu vyiwe ni comedy. Okay, vugisha abakunzi ba Rox TV, ubabwire ikintu ca mbere wipfuza gushikako, apana bijya vy'imodoka, apana vy'iki, ikintu wifuza gushikako kugira ngo n'igihugu cawe kizotera imbere, n'abana bariko bararuka bazovuga ati: "Mu Burundi hari umuntu yitwa naka yoba yarakoze ikintu biciye muri comedy, turashikirwa twebwe." Ibibazo vyanje biragoye. Guys, andazi mwese mwidire kanumva ico kibazo, kanumva ko ndavuga. Eske ndakubajije wotushura gute? Ndakubajije kuri wewe wotushura gute? Cyangwa uza gukomanda kuri gute wewe? Urumva batwishyura muri commentaire. Nibatwishure. Bazoba bakwishuriye. Batwaye uza kwishura ntazoba anyishuriye. Mana yanje. Kandi azoba nkunda. We vyakunaniye. Tuvuge wamanitse amaboko. Ntivyananiye gusa. Oya, we vuga Banyishurire. Bakwishurira. Bakunzi ba Rock TV, mwumvise wa mujama. Kuko ndashaka gucishura usanga nishuye utariko, hariho nk'uyundi yakurikira ikiganiro cacu akaba yacicura. None wewe nta kintu uriko urumva uriko urategura Jewe wanje kugira ngo kizoshike kuri wewe Ndavyumva no ariko gishike no rero. ku gihugu no ku bana bariko bararuka? Sawa, ndavyumva, ariko baja kucishura muri commentaire, kandi uza kucishura ndamume amayinite ya 2000. 2000 francs Burundi. Burundi 2000 francs twaco. Oyo uzobaha 20,000. None wumvise 2000 ni 20,000 nyene ba. Ah. 2000, 20,000. Niyo uzotanga. Bakunzi ba Rock TV, turabashimiye. Mwumvise ko abemereye amayinite ngo ya 20,000 ngo wishura ku kibazo. Sinzi ko mumwishurira, sinzi ibyo ari byo, kuko ni muri mu mutwe we. No ikibazo nabajije cari ciwe personnel, cari cega arenye n'ubwiwe. Rero vyamunaniye kwishura, aca yikuzayo mwebwe abafana biwe. Twe turabashimiye. Are twagushimiye. Ni kihe kintu wabwira abakunzi ba Rock TV? Abakunzi ba Rock TV, ndabakunda kandi cyane gose, kandi muzo mukurikirana ETV. ETV rero ash ije, ash ije idahagarara, ndugu yangu, ni pu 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 nk'amasasu. Pu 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 nk'amasasu. Aratumaririye ngo abakunzi ba Rock TV ngo ni pu nk'amasasu. Abakunzi ba Rock TV, mwibuke kugira share, comment, partage, vyose. Turabakunda. Ciao ciao, bye.